Kırlangıç Meryemciğe kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün siyah turp bal karışımı bir de limonlu bal karışımından iki ayrı şekilde %100 doğal ilaç yapıyoruz. Soğuk algınlığı olduğu zaman öksürüğe karşı bir de balgam söktürücü olarak sabahları birer kaşık içmeniz yeterli. İçinde bol mineralli, C ve B vitaminli. Siyah turp bilindiği gibi bağışıklık sistemimize çok iyi geliyor, güçlendiriyor. Öncelikle daha fazla video yüklememiz için kanalımıza destek olup abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Bu turplu videoya detaylı bakmak istiyorsanız YouTube kanalıma birazdan yükleyeceğim. Birkaç saat içerisinde detaylı seyredebilirsiniz. Beni izlemede kalın, hoşça kalın arkadaşlar.